Page 174 et 175 ka tafsir Alqur'aana de suura 7. Wa laqad zara'na, gomɗii men tagani, li jahannama, wonande yiite jahannama, kathiran, ko ɗuuɗi, minal jinni, immorde e jinnaaji ɗi, wal insi, e yimɓe ɓen. Lahum, hino woodani ɓe, qulubun, ɓerɗe, la yafqahuna biha, ɓe faamirtaa ɓerɗe ɗen, ɓe taskortaa ɗe. Wa lahum, no woodani ɓe, a'yunun, gite, la yubsiruna biha, ɓe yi'irtaa ɗe goonga kan. Wa lahum, no woodani ɓe, adhanun, noppi, la yasma'una biha, ɓe nanirtaa ɗi goonga kan. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, kal an'aami, ɓe wayi wa na'i ɗin e dammi ɗi. Bal, si ko woni, hum, ko kamɓe toode, adallu, ɓuri majjude ɗi na'i ɗin e dammi ɗin. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul ghafiluuna, ko ɓee ɗoo woni welsindiiɓe e anndugol ko duwaa anndude ko. Walillahi, ko Alla woodani al asmaa'ul husna, inɗe moƴƴe ɗen, fad'uuhu biha, tororee mo ɗen. Yo Alla faami en inɗe makko moƴƴe ɗen, o waɗa en tororooɓe ɗe, o waɗa en jaabinanteeɓe kadi. Aamiin. Wa dharu alladhina, tertoɗon ɓen, yulhiduuna, wonɓe ooñaade, fi asmaa'ihi, e inɗe makko ɗen. Sayujzawna, aray ɓe yoɓee, ma kanu, kon ko ɓe laati, ya'maluuna, ɓe golla. Wa mimman khalaqna, no jeyaa ɓen ɓe men tagi, ummatun, mofte, yahduuna, ɓe no feewira, bil haqqi, sabu goonga kan, wa bihi, ko sabu goonga kan, ya'diluuna, ɓe nunɗirta. Walladhina, ɓen non, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, sanastadrijuhum, Alla daari aray men suyna ɓe, men nangira ɓe, min haythu la ya'lamuna, nokku ka ɓe anndaa. Wa umli lahum, mi nettinanay ɓe tun woni fewndo ɗoo. Inna kaydi, sabu anndu pewje an ɗen, matin, ko tiiɗuɗe, mo mi pilti o, o nanngoto. Awalam yatafakkaru, e ɓe miijitaaki, ɓe annda, ma bi sahibihim, alaa e wondiɗɗo maɓɓe, min jinnatin, immorde e feetere, ɓe tooñay mo tun woni. In huwa, o wonaali, illa nadhirun, si wonaa waajotooɗo, mubin, ɓanngina. Awalam yanzuru, e kaa ɓe ndaaraali taskoo, fi malakuti samawati, e nder laamateeri kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa ma khalaqa Allahu, e kon ko Alla tagi, min shay'in, immorde e piiji hedditiiɗi. Wa an, e si ko woni, asa no tanƴina, an yakuna, nde laatoto, qad iqtaraba, gomɗii ɓattike, ajaluhum, lajal maɓɓe ngal. Fa bi ayyi hadithin, ko honɗun e yewtere Alla, ko honɗun e yewtere ba'dahu, ɓaawo o Alqur'aana ɗoo, yu'minuuna, ɓe gomɗinta, ɓaa nde ɗoo ɓe jaɓaali nde gomɗinde. Man yudlilillahu, kala on mo Alla majjini, fala hadiya lahu, alaa fewnoowo mo. Wa yadharuhum, kanko Alla o tertoto ɓe, fi tughyanihim, e nder bewre maɓɓe nden, ya'mahuuna, hara ko ɓe weemuɓe, ɓay ko ɗum ɓurani ɓe. Yas'alunaka, ɓe lanndaade ma, ani sa'ati, fii darngal ngal, ayyana mursaha, ko nde tuma woni daragol maggal on. He, qul, yeeto ɓe, innama ilmuha, anndee no ganndal anndugol fii darngal, inda rabbi, ko nokku ka Joomi an woni. La yujalliha, o feññinanaali darngal ngal, li waqtiha, fii daragol maggal on, illa huwa, si wonaa hoore makko kanko tun. Anndugol non ko en tuma darngal darotoo, saqulat, hino teddani, fi samawati, wonɓe ɓen ka nder kammuuli, wal ardi, ka leydi, anndugol maɓɓe ɗum no teddani ɓe, heƴataa e maɓɓe, ko ɗum waɗi suusuuɗi. Ko woni tun, la ta'tikum, ngal arataa on, illa baghtatan, si wonaa e juhaye. Yas'alunaka, ɓe lanndaade ma, ka annaka, sikka yan, hafiyyun, ko a ƴellitiiɗo, anha, fii darngal ngal, a ƴellitaaki. Qul, yeeto ɓe, innama ilmuha, anndee ganndal fii darngal, indallahi, ka Alla woni. Walakinna, ko woni tun, akthara nnaasi, ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, la ya'lamuuna, ɓe anndaa. Qul, wi'u, la amliku, min mi waawanaa, li nafsi, hoore an, naf'an, pooɗugol nafa, wala darran, wonaa duñugol lorra, sakko mi waɗana goɗɗo, illa ma sha Allah, si wonaa bere kon ko Alla muuyi. Walaw kuntu, si tawi wonii mi laatinoke, a'lamu, miɗo annduno, al-ghayba, ko wirni, lastakthartu, mi ɗuɗɗinorayno, minal khayri, immorde e moƴƴereeji ɗin. Wa ma massaniya su'u, bone memataano lan. In ana, min mi wonaali, illa nadhirun, si wonaa waajotooɗo, wa bashirun, weltinoowo, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuuna, ɓe no gomɗina hooloo. Huwa alladhi, kanko Alla woni on, khalaqakum, taguɗo, min nafsin wahidatin, e wonkii wooti. Wa ja'ala, waɗi, minha, e makki, zawjaha, ɓeyngu makke, liyaskuna, fii yo waawu deeƴude, ilayha, e makke. Falamma taghashaha, tuma nde o, falamma taghassaha, tuma nde wonkii kin suddunoo ɓeyngu makki, aaligoy tuma ɗi waɗunoo renndiigu ngu, hamalat, kanki wonkii sonnahi kin, reyi kin, ki roondii hamlan reedu, khafifan, newiindu, deerun tosokun. Fa marrat bihi, o feƴƴidiri e o sonnaajo jamaanu, jamaanu haa reedu ndun teddi, ndu njanɗi. Falamma athqalat, tuma nde teddunoo reedu ndun, da'awa Allah, hannde kadi ɓe woni e toragol Allah, e toragol du'aaji, rabbahuma, Joomi maɓɓe. Haray ɓe foda ko ɓe hunnata e ko ɓe hunnataa. Qala la in aataytana, wallahi si a okki men salihan ɓiɗɗo moƴƴo, lanakunanna, men laato, mina shakirina, jeyaaɓe e yettuɓe neemaaji maa ɗin. Falamma aataahuma, Tuma nde kanko Allah okki ɓe non salihan ɓiɗɗo moƴƴo, ja'ala lahu, ɓe wattana on ɗon shuraka'a kafidiɗɗi, fima atahum, e nder kon ko Allah, kanko Allah le ko tata kanko okki ɓe. Fata'ala Allahu, Allah on towi amma yushrikun, e gay ko ko ɓen shirkude. A yushrikuna, e ka ɓe shirkay, ɓe shirkiray ma la yakhluqu kon ko tagata shay'an hay e huunde. Wa hum kanji tigi taw yukhlaquna ko ɗi tagaaɗi. Wala yastati'una ɓe waawata, waawanaa ɗi goy lahum wonande ɗin kadi. Ɓe waawanaa ɗi kadi e nasran ballal, wala anfusahum wonaa hoore maɓɓe, yansuruna ɓe waawi wallude. Wa in tad'uhum, si woni a noddii ɓe, ilal huda faade e peewal ngal, la yattabi'uka ɓe jokkataa ma. Sawa'un no fototira alaykum e dow mon, a da'awtumuhum e on noddii ɓe, am antum ka onon samituna on deƴƴi on waɗaali. Inna alladhina annde no ɗin tad'una, annde no ɓen tad'una. Inna alladhina annde no ɗin tad'una ɗi wonɗon rewde min dunillahi ko hewta Allah ibadun, ma ɗum annde no ɓen ɓe wonɗon rewde ko hewta Allah ibadun, ɓen kadi ko ɓe jiyaaɓe Allah, waawaaɓe jeyaaɓe, amsalukum misal mon ni, sifa mon ni, fad'uhum nodde ɓe, falyastajibu lakum, ɓe nooto on e service mo on. In kuntum so laatike sadiqina ko goonga mo. Alahum e ka no woodani ɓe woni arjulun koyɗe yamshuna biha hara ko ɗen ɓe yaarata, sakko na ɓe yaari ɗe ka harmi. Alahum e hino woodani ɓe arjulun koyɗe yamshuna biha ɗe ɓe yaarata hara na ɗe Allah tagi ɗen accon hakke, nane no mi addiri non ko ngongure nden fooli lan. E ɓe no mari koyɗe ɗe ɓe yaara, am lahum ka no woodani ɓe aydin juuɗe yabtishuna biha ɗe ɓe fontirta ɗum ɓe jaɓa goɗɗum hara na ɗe Allah waɗani ɓe ɗe. Am lahum ka no woodani ɓe a'yunun gite yubsiruna biha ɗe ɓe yi'irta. Hara na ɗe Allah waɗi ɗen. Am lahum ka no woodani ɓe adanu noppi yasma'una biha ɗi ɓe nanirta ɓe jento piiji ɗi. Ɗum ɗo fof ala. Qul yeeto ɓe awa ud'u nodde shuraka'akum kafidiɓɓe mon ɗin. Summa kiduni refti fewjanon lan kala fewjore nde annduɗon no bonani.